So, hello ripengrang, dakeming na·song da·ororo video upload ka·na kusi, maini gimin video tarijaenga ine chanchaba donga. Ian an·chingni maiba family-ni official, Jekoni official adita saanirang man·eming hospital chinga re·ruraenga. Da·alba re·angenga, bina anga kam dakchakna nangeming. Ia jakon maiba IV biji tikpape donenga, nibo da·oba hospital re·angenga. Bini bidingo chinga video-rangko tarina gita man·jaenga, maina anga bina kam dakchakna gita nange, ode bia maiba jakrani jakkon biji tikape donimingna man·jaenga. Dakeming jensalo free ong·aha, uno anga na·songna video-rangko upload ka·na gita jotton ka·enga ripengrang, na·simang jajrengna gita nangja. Dakeming mingsa uiatani, je mijao anga gul damgni situ susaengachimko anga agansretmana. Rajabala ine agansretmakon anga comment-ode pin ka·achim, indiba bang·bata manderangan uako ma·sisakjaengamo agansretmana. Dakeming sakantion iani bidingoba kemako bi·ata. Dr. Mukul Sangma Songsak aro Tikil Kila inosa sakatachim anga, uno anga Rajabala ine agansretmana ne, sakantian ma·sisakpajina na·simango kemako bi·ata. Dakeming chinga da·alba hospital re·anga, hospital re·ruraan da·o 16 tarikosa matchotenga. In salsa watchang watchange re·angna gita nange, uni bidingo chinga adita problem-rangni a·sel na·songna video-rangko post ka·na gita man·jaenga. Somairang busy ong·amo, dakemingna pilsatai nisoe sakantikon mitelbejok, dakeming re·bagipa video-ko nianga siken, channel-ko subscribe aro like ka·e donangna gita man·gen.